Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Titamaliza chaka cha ene atatu, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, tsopano tikulowa mu nyengo ya pachaka, nyengo yachiwiri ya pachaka, imene ikatitengere ku nyengo ya Adventi. Mu nyengo iyi mpingo ufuna tibereke zipatso za Pasaka, tibereke zipatso za zaka zimene tapanga pakatipa, chaka cha kukwera kwa Ambuye, chaka cha kutsika kwa Mzimu Woyera, chaka cha ene atatu. Tsopano ndi nthawi yoti tiyambe kubereka zipatso. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi Lolemba pa 27 May chaka cha 2024. Ndi Lolemba la Mulungu wa namba 8 wa pachaka. Ndipo mawu athu alero yamba tikuyamba kusinkhasinkha za kalata ya Petro, ifuna itithandize, ifuna itikumbutse cholinga cha chikhulupiriro chathu. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Petro, mutu wa 1 ndime ya 3 kulekeza 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Adelaida Stima kuchokera ku St. Agnes Center, Area 24, St. John's Msamba Parish, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ndi salimo 111. Chauta amakumbukira chipangano chake nthawi zonse, amapatsa chakudya anthu omuopa, amakumbukira chipangano chake nthawi zonse. Pangathalike pangafupike, chauta adzatiyankha lero mawa, kapena mu nthawi yathu, kapena mu nthawi imene ili kudza, tisasiye kumkhulupirira. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Marko oyera, mutu wa 10 ndime ya 17 kulekeza 27. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso ta abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Petro woyera. Tiyamike Mulungu, Atate Ambuye athu Yesu Khristu. Iye mwachifundo chake chachikulu anatibadwitsanso pakuukitsa Yesu Khristu kwa akufa. Motero timakhulupirira molimba mtima kuti tizalandira ngati cholowa zokoma zosawonongeka, zosayipitsidwa ndi zosafota, zimene Mulungu akukusungirani kumwamba. Ndi mphamvu zake Mulungu akukusungani inunso omukhulupirira kuti muzalandire chipulumutso chimene Iye ali wokonzeka kuchionetsa pa nthawi yosiriza. Zimenezi zikukondweretseni ngakhale tsopano mumve zowawa poyesedwa mosiyanasiyana pakanthawi. Monga golide ngakhale ndi otha kuwonongeka amayesedwa ndi moto, momwemonso chikhulupiriro chanu chimene nchoposa golide kutali chimayesedwa kuti chisimikizike kuti nchenicheni. Apo ndiye muzalandire chiyamiko, ulemerero ndi ulemu pamene Yesu Khristu azaoneka. Iyeyu simudamuone, komabe mumamukonda. Ngakhale simukumuona tsopano, mumakhulupirira ndipo
mumakondwera ndi chimwemwe chachikulu ndi chosaneneka. Pakutero mukupata mphoto ya chikhulupiriro, ndiye kuti chipulumutso chanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adanyamuka kuti azipita. Munthu wina adamthamangira, adadzamugwadira namfunsa kuti, aphunzitsi abwino, kodi ndizichita chiyani kuti ndikalandire moyo osatha? Yesu adamuyankha kuti, ukunditchuliranji wabwino? Wabwinotu ndi mmodzi yekha, Mulungu basi. Malamulo ukwadziwa: usaphe, usachite chigololo, usabe, usachite umboni onama, usamdyerere mnzako, lemekeza atate ako ndi amayi ako. Munthu uja adati, aphunzitsi, zonsezi ndakhala ndikuchita kuyambira ndili mwana. Yesu atamuyang'ana adamukonda namuwuza kuti, ukusowa chinthu chimodzi. Pita ukagulitse zonse zimene uli nazo, ndalama zake ukapatse anthu osauka, ndipo chuma udzachipeza kumwamba. Kenaka ubwere unditsate. Atamva zimenezi munthu uja nkhope yake idagwa, adangochokapo ali ovutika mu mtima, chifukwa adali munthu wachuma chambiri. Yesu adayang'ana ophunzira ake amene adamzungulira nawawuza kuti, nkwapatali kuti anthu achuma akalowe mu ufumu wa Mulungu. Ophunzirawo adadabwa nawo kwambiri mawu akewa, koma Yesu adabwerezanso adati, ndithu inu ana anga, nkwapatali kukalowa mu ufumu wa Mulungu. Nkwapafupi kuti ngamira idzere pakachibowo ka zingano, kupambana kuti munthu wachuma akalowe mu ufumu wa Mulungu. Pamenepo ophunzira aja adazizwa koposa, nayamba kufunsana kuti, tsono nanga angathe kupulumuka ndani? Yesu adawayang'ana nati, kwa anthu nkosatheka, koma kwa Mulungu hayi nkotheka. Paja ndi Mulungu zonse nzotheka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Pamene tayamba chaka cha chipembedzo chachiwiri cha mpingo, the second part of the ordinary time, we are called, we are invited, we are challenged to follow Christ. Koma tintsatira bwanji Yesu Kristu? Chifukwa ndife a Khristu, ndife ake a Khristu, tidapanga kale chitsankho chomutsatira. Ambuye Yesu akunena kuti tisantsatire ndi mawu, tisantsatire ndi mayina, tisantsatire ndi mipingo, kuti ife nda Katolika, ife nda Ziyoni, ife nda Seventh Day, ife nda chani. Akuti ofuna kunditsata ine akagulitse zonse. Atipatsa chitsanzo cha mnyamata wachuma uja. Ndeno ife m'malo moti tichedwe dissecting kuti pamene pazidakhala motani, ndimafuna kuti tingodzifunsa funso limodzi mwachidule. Tili ndi chuma chanji chimene tikukana kukagulitsa kuti tizintsata Ambuye, regardless kumpingo kumene timapemphera? Ndili ndi chuma chanji mu usembe wanga, muli ndi chuma chanji mu sistere wanu, muli ndi chuma chanji mu Chikhristu chanu, muli ndi chuma chanu mchipembedzo chanu chimene chikulepheretsani kumantsata Ambuye? Enatu chuma chimenechi ndi ntchito. Priority yathu ili patsogolo pa business, ili patsogolo pa ntchito. Priority yathu mwina ili patsogolo kungosamala banja. Kukonda ntchito, kukonda business, kukonda anzathu sikulakwitsa ayi. Koma Yesu Kristu akufuna kuti zonse zimene tili nazo zisamange linga, zisakhale block yotilepheretsa kuti tintumikire bwino Mulungu. Munthu jamata akang'ana chuma chake, ufulu umene chuma chake chimampatsa, ubwana umene chuma chake chimampatsa, ulemerero umene chuma chake chimampatsa, amaganiza kuti kukhala opanda zimenezo alephera kukhala pamene iye ali. Nkutheka sotu ino ndine zilipo zinthu zina zimene tikuona ngati zikutipatsa chimwemwe, zimene tikuona ngati zikutipatsa mtendere, zimene tikuona ngati zikutipatsa ufulu. In fact, osadziwa kuti zikungotipatsa ukapolo pa ukapolo nzake. N'chifukwa chake tsiku la lero tayamba kalata
yoyamba ya Petro kuti timvetsetse cholinga cha Chikhristu, cholinga chimene Mulungu adatilengera, cholinga chimene tili pansi pano. Kalata itu Petro amalembera a Khristu, pa Chingereza amanena kuti amene amakhala mu remote area of the Roman Empire. Ndeti kaiwerenga kalatayi mukamva kuti ndikulembera kwa inu a Khristu aku Ponto, a Khristu aku Kapadokia, a Khristu aku Galatia. Anthu amene mu nthawi imeneyo samawerenga kwenikweni. They were cut off from the normal contact of their neighbors. Chifukwa chonena kuti samawerengera kwenikweni, amasankha kapena amaona ndi diso lozonda, amaona ngati adani. They were viewed with hostility. Izisu akufotokoza nkalatayi mukawerenga mutu wa 4 ndime ya 3 kulekeza 4. Amadedwa pokhala azitsanzo zabwino. Amawadabwa kuti asiya kuthamangira zoyipa. Iwo okhala mu ufumuwo, iwo oneka ngati akunjoya, akaona anzawo aja amadabwa kuti adasiya kuthamangira zoyipa. Pachifukwa ichi akuti adapatsa mayina ambirimbiri, mayina onyazitsa. Awiri mwa mayina amenewa Petro akuagwiritsa ntchito nkalatayi. They were called aliens. They were called exiles. Akuti amatenga ngati alendo kapena akapolo, anthu ongobwera. Makhalidwe athu oyipa, makhalidwe athu odzikonda, makhalidwe athu omada ena pa zabwino zimene akupanga, amasandutsa ena akapolo. Titokhala mdziko lathu lomwe nkukhala akapolo, titokhala mbanja lathu lomwe nkukhala akapolo, titokhala mu mpingo mene timaukonda, mpingo wa Ambuye, mpingo wathu ndikusanduka akapolo chifukwa cha makhalidwe a anthu ena. Nde Petro akuwakumbutsa anthu amene amadedwawo, akuwakumbutsa anthu amene amasalidwawo kuti mukumbukire zinthu zingapo zofunikira. Ndikukhulupirira kuti umenewu nde uthenga wa inu ndi ine pamene talowa chigawo chachiwiri cha chipembedzo. Choyambirira nkalatayi Petro akuwakumbutsa kuti muli chimwemwe chifukwa chokhala mkhristu, kuti anthu amalo moti aziyang'ana kuti chimwemwe chawo tichipeza pamene ena kuti yamikira, monganso mmene ena timaganizira. Ena timaganiza kuti tikhala anthu okondwa chifukwa choti ena akuti yamikira, chifukwa choti ena akukamba zabwino za ife, chifukwa choti ena kuti ena they are praising our names. Petro tisayiwale kuti uyu ndi Petro amene Ambuye adamusiyira makiyi. Uyu ndi Petro amene anali mtsogoleri wa ophunziraji. Uyu ndi Petro amene adayenda ndi Ambuye. Nde akunena kuti there is joy in the sense of being a Christian. Chokhacho chongoti ndine mkhristu ndikuyenera kumakhala munthu okondwa. Nchifukwa chake nyimbo ija timayimba, ndine mkhristu dzina langa la ulemu ndila mphamvu. Ndine mkhristu dzina langa la ulemu ndila mphamvu. La chimwemwe ndila chikondi. Ndine mkhristu. Tikwenera kupeza chimwemwe, tikwenera kupeza chikondi pongokhala mkhristumo. Chachiwiri akuwakumbutsa kuti ngakhale pamene mukuvutika, ngakhale pamene mukusalidwa, remember, don't shun the world, be part of the world. Kuti mchikhristu chanucho mukhale gawo limodzi la dziko, mukhale gawo limodzi la chitukuko, mukhale gawo limodzi la anthu amene akupezeka mdera mwanu. This is a very powerful message in this first letter of Peter to modern Christians. Chifukwa ambiri tili pasi pano koma tidadzichotsa pasi pano. Malembo oyera amatikumbutsa, Ambuye Yesu amatikumbutsa kuti muli pansi pano koma sindinu a dziko lapansi. Nde akhristu ambiri we live in extremes. Pali ena tidangokhazikika mdziko lakumwamba, pali ena tidangokhazikika mdziko lapasi. Petro akunena kuti don't shun from the world, be part and parcel of the world. Tingakhale bwanji mbali imodzi ya dziko lapansi, ndipo tekeseka tikapemphera titukulenso dera limene tikukhala, tikapemphera titukule ntchito za umoyo, tikapemphera titukule ntchito za maphunziro, tikapemphera titukule nawo ntchito za chitukuko, mijigo ndi zina zotero. Mukaona kuti akhristu ambiri mwina timangofuna tizingopemphera haleluya, kukwera maphiri, kuimba malilime, pamene we are not taking part in developing the world in which we live. Mulungu adalenga dziko lapasi adanena kuti muchulukane, muberekane, ndipo mulisamale dziko lapasili. Njira imodzi yosamalira dziko limeneli ndi kulikometsa kusiyana ndi pamene linali dzulo. The question is, am I part of the world or am part of destroying the world? Nde mukaona kuti alipo ena safuna kupanga nawo ndale, akapita ku ndale ya Khristu kukangoononga. Alipo ena
apeza ndalama zambirimbiri mchipembedzo mchikhristu kumene, komatu mwina ndi chipatala chimodzi sanamangeko. Akulephera kumanga tchalitchi yawo, amanga bwanji chipatala? Akulephera kumanga tchalitchi yawo, amanga bwanji sukulu? Akulephera kumanga malo okumaniranapo, amanga bwanji malo onena kuti papezeke chilungamo ndi mtendere? Komano, most importantly, the first letter of St. Peter, which we've read today, especially chapter 1, verses 3 to 9, is highlighting the goal of Christian faith, the goal of our existence as Christians. Which is the goal? Salus and Marum Sprima Lex. Kunena kuti lamulo lalikulu la chipembedzo chathu ndi chipulumutso cha anthu onse. Amatero alatina anzathu odziwa Latin kuti Salus and Marum Sprima Lex. Lamulo lalikulu la chikhristu chathu ndi kuti tonse tikapeze chipulumutso. Nchifukwa ngakhale malamulo ampingo, canon law, amamaliza kuti salvation of all is the supreme law of the church. Kuti lamulo lina lililonse, malamulo amene timatsatira mu mpingo, azilinga kufuna kupatitsa anthu chipulumutso. Zikuoneka kuti ambiri tidayiwala cholinga chimenechi tikamaukhala moyo uno. Each day zikuoneka kuti we are moving further and further away from this goal. Ambiri nditu we are slipping away from this goal, especially in bad times. Nthawi imene tikudutsa munyengo zowawa, nthawi imene zinthu zatithina, nthawi imene matenda akula, nthawi imene usiwa wakula, nthawi imene kusalidwa kwakula, nthawi imene chilungamo chasowa, ambiri timathawa pa cholinga cha chipulumutso chathu, timangoyang'ana zosowa zakuthupi. So we believe Israel in the gospel of prosperity. Ndi timangoyang'ana ndipanga bwanji kuti ndipeze ntchito, ndipanga bwanji kuti ndipeze chakudya, ndipanga bwanji kuti ndipeze promotion, ndipanga bwanji kuti ndipeze banja, ndipanga bwanji kuti ndipeze udindo. In fact, ena tasandutsa chikhristu ngati ka jackboard kongoti ndipeze zosowa zanga. Petro lero akunena kuti the goal of Christian living, the goal of Christian faith is Salus and Marum, chipulumutso cha mizimu yathu. Kodi inu mukamakhala, inuyo mukamayenda, inuyo mukamapemphera, mmaganizako za chipulumutso cha mzimu wanu? Adatikumbutsa olemba muthenga wabwino. Wapindulanji munthu atapata zonse koma nkutayitsa mzimu wake? N'chifukwa chake enanso si nthawi ya mavuto yokha imene timathawa pa cholinga cha chipulumutso. Ena ngakhale pa nthawi ya peace and stability, pamene zinthu zikutiyendera, ena we start practicing ija sabata ija ndidanena kuti narcissism, basi self adoratory, kukudzipembedza ifeni. Timadzipembedza ife bwanji? Ndi kumangoyang'ana za ubwino wanga, ndili ndi ndalama, ndili ndi ntchito yabwino, business ikuyenda, sindikudwala, ndili pa mtendere, zonse zikundiyendera. Ndi timangoyang'ana kuti ndimange nyumba ina, ndigule ploti ina, ndigule galimoto ina, ndigule malaya ina, ndigule phone ina, ndipeze ndalama zina, ndigule mowa wodula. We don't care about others, we don't care about our souls. Pa nthawi ya mavuto kunthawa Ambuye, pa nthawi ya mtendere we are worshiping ourselves. Ndidzifunse ineyo kuti ndikamakhala mu chuma changa ndikupembedza nacho Ambuye kuti ndikapeze chipulumutso, nanga nthawi yanga yakuvutika ndikupembedza Ambuye kuti ndikapeze chipulumutso. Salus and Marum Sprima Lex, chipulumutso ndiye lamulo lalikulu. Izi ndi zimene akutikumbutsa Ambuye. Titakagulitsa zonse, aliyense adzifunse payekha kuti ndikagulitsa chani kuti ndiyambe kumtsata Ambuye. Pitani mukagulitse zonse ndalama zake mukapatse amphawi. Amphawi tili nawo pakati pathu. Amphawi adzapezeka pakati pathu. Sangakhala amphawi necessarily kuthupi. Ena ndi amphawi ku uzimu, ena ndi amphawi kuma feelings, kuma emotions, ena ndi amphawi nkaganizidwe. Amphawi alipo pakati pathu. Ambuye lero atithandize kuti tisayiwale cholinga cha chikhristu chathu ndi chipulumutso basi, zina zonse zibwere pambuyo. Mulokonzeka bwanji lero kugulitsa zimene muli nazo? Ndinokonzeka bwanji lero kugulitsa zimene ndili nazo kuti nditsate Ambuye? Ambuye tsiku la lero tithandizeni kugulitsa zonse ndi kumakutsatani, ndipo tikondwerere tinyadire popeza mudatikomera mtima kuti tikhale amodzi a mbumba yanu. Ife ndife a Khristu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.